West Karbi Anglong Deputy Commissioner pen rat chari asong atum pen mei kangni. Duarbagori Press Club apherangke atum Kohora Soil Conservation asahem kahumri dam. Dolamara Range Forest asaikhi lapen VDP atum chelangsi thengpi kanghon atum aphan kelang cheri asai kedeng. Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen neli Sami Rani Timungpi. Lapen non arju-ik tha birta angton pen. District Press Club of Karbi Anglong asahem along All Party Hills Leader Conference atum pen pherangke amei along pen kaningje pon ateng ke APHLC ameiphu J I Kathar pen majok aphanta amen chunglor pen thero pen pangbar damde. Karbi Anglong Autonomous Council atum pen Council voter list kaselam thekthe apotsi laso alam kedipji aphan thero pu alam kapathe. Guwahati High Court pen chiklo jon throk angbong Council voter aron keselam non pu Council aphan lamtoi pidet aphi ta selam thekthedet. BJP sorkar aphan rat atum aning kachethe pini arni anta Council voters aron selam thekthedet. Lapen BJP sorkar atum ke selamle. Athe latum ke keche aso aphan dimklong kepek atum. Keche aso aphan voter list do anta ingthan lap nangji puke BJP sorkar ke ingthan hahe. Kangthanji kalisi kedamtang aningkan monsam alamdon kachetok along ta Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen longkep adim keche aso aphan ta kethur longji ajakong binang pusi kipu. Lasi KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang penta kebi ponlo pu rat athengno amatsi ningjelo. Lasi KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang ke Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma apion lo pusi APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar pen pherangke amei along pen pachini. T Morcha lapen Yuva Morcha atum chelangpetsi Diphu rongsopi along procession kedam lapen hala miti kekai nangklemlo. Kaningje dam abangke APHLC ameiphu J I Kathar ke hai elected atum aphan thero pensi kepangbar pusi. Laso apotsi atum FIR ta pidam chok pusi. Halaso a video clip along langlo pulo tangte J I Kathar sir ke bangjok aphan ta thero pen kepangbar be. Kipudam ke itum jirlo phirlo sorlo atum aphan puke pon puke ban lahai hui aketer asai klemlo pulo tangte lake bang komatne itum itum aphan nangpekan so nangnakpo. Lake hamphang si nodakpo pusi kaningje dam ke. Thero pen kejok aphan ta amen sunglor jonglor kejok aphan ta pangbar damde. Lasi hala FIR pidam sudet pulo tangte lake komatne komatne atum abangke thero pu chitin kok atum ta dokoklo. Lasi FIR pidamdetlo kente. Kopi de pidamde FIR ke. Lasi halaso FIR ke lake ajakong ave, lake angkur ave lake. Hala FIR kipidam atum ta kangnek ingnek hinghang. Aning ke-oi ta ave, aning sisak ta ave. Muthe election ke nanglelo apotsi hala non council a voter list. Council a voter list ke council ke selam thekthedetlo kedi. Laso alam kedip nangji apotsi laso athero alam kevan pulo tangte rat atum abangke thero thero pu alamsi chethan rep. Tame hala pu voter list along abangke keche kebe amen ke do hup pleng hup lang. Cherai det lang pu abangke laso alam ke rat aphan patine nang pusi. Sita chiningrilo, thihek pensi pulo, Karbi Anglong rat atum non apor ke thero pu alam kelong abangke asap ta nangtum chejokdunri lake. Thero ta ave. Lake ingdoi phak ko, akung ingdoi phak ko, donghetlo. Thero alam ke kedak ke ave. Non dak alam ke kopilo lake Karbi Anglong Autonomous Council atum voter list along pen keche kebe amen ingthan thekthedetlo. Guwahati High Court atum lamtoi pidet, order pidet ta Guwahati High Court aphan ta arkanpetsi pini arni ke itum ke hala kethitang aron, 1951 aron, kethitang aron pensi non election kenangbili pu. Lasi rat atum aning angthin lapen emek eno abangke checheterek nanglo ilitum. La council a voter list abangke selam vek nangpo, lapen non dak ingkoi ra isi, dak Ru Semsonsing chepar 21st arni non. Dak Thangthang achiklo kachesong doji, lasi Karbi Anglong atok ano arat atum jongsi council a voter list along pen keche kebe amen ingthan vek nangji pu jongsi akemang do pulo tangte alanglitum methang methang asai si-o pen laso kachesong along nangchetongdun vek tha pusi chiningrilo. KAAC kilik nangtibok bom ajok kilik aputhak kachingki kachethan amei West Karbi Anglong Deputy Commissioner pen mei phaponsi pini DC Conference Hall along rat chari asong do-an pen chingrumsi mei kangni pon abirta pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Deputy Commissioner Krishna Barua pen mei chipahemphu ponsi West Karbi Anglong prekjam arat chari asongja atum mei along chetongdun. Mei along kosonsi kilik kepadoji aputhak Election Commission aron ateng keklem kedamji aputhak than pachinipo. Halapu rat chari asong atum pen sitame KAAC lake Sixth Schedule alongri pinak apotsi kosonma arnalo along ketok an laso atengsi kilik padochot nangji pura DC aphan than pachinidun. Mei jutdet pen APHLC ameiphu Jones Ingti Kathar pen pherangke atum angno aning aklong alamthe chepaklangpon. Pini dak DC office along isi a-meeting bilo, DC si a-meeting kapedo. A-meeting kapedo athe ke hala State Election Commission pen order vanglo, electoral roll selam nangji pulo. Lapen election pedo nangji pulo. Netum election pedo nangne pule pu kali. Aru electoral roll selam nangne pule pu ta kali. Seta Sixth Schedule along kipu ateng ke, Sixth Schedule ke constitution lo. Lapen constitution article 243M along kipu ke State Election Commission ke dak ajakong ave alangli. Voter list kaselamji ta ajakong ave, election kepedoji ta ajakong ave, la chinisi. Angdengpi hini angdengso throksi Sixth Schedule along ketok. Halaso ateng pen nelitum PIL case pilo 2017 aningkan. PIL number 9, 2017. Lapen High Court akehai atum, judge atum, Chief Justice atum, alanglitum order ta pilo 2018 aningkan Aru achiklo 18 arni. Order pilo je, Autonomous Council si, Karbi Anglong Autonomous Council si amethang a-rule, election kapedo aphan, voter list kaselam aphan a-rule cheselam nangji pulo. Amat non anta selamlede. Lake constitution kapiphuklo, lapen ke High Court order ta ka-contempt lo lake. Kahijimlo, lapu High Court order. Lake henopiklo, lasi netum angbong pen contempt case ta selamlo. Lapen non netum High Court along case ta ako pithu-etlo, a-number ko-an po ha? Number 16, 2022. Netum High Court order ta pi-etlo. Je election ke la angdengpi hini angdengso throksi clause B ateng pensi 1951 aningkan governor kaselam a-rule ateng pensi election pedo nangji pusi netum pulo. Kopisi netum. Kedamtang Thangthang niphai 17 arni PWD Kohora Road Division asahem kahumri ram asonsi pini lethot ta Kohora Soil Conservation Divisional Officer asahem along kahumri kapadodam abirta pherangke Rangsina Bey pen birta nangpale. Kohora Soil Conservation Divisional Officer asahem along penang arni penta saiphu lapen saikhi atum asahem chedam vangvepin pu rong arat atum pen pherangke atum aphan birta kapale ateng pen adim aklong along an pherangke atum kahumri padodam. Alanglitum pen kahumri dam apor ahut saikhi bang phli ansi chetongchot. Lapen Senior Assistant Basapi Ingtipi pen kapachini pon ateng ke staff bang kep do. Lapen keso amat lip ke-en atum ta do-o pusi pachinidun. UDA lo, Senior Assistant. Oh, nangli men abang ke? Basapi Ingtipi. Oh, te nangli labangso Bang iber mani. Oh, coba. Staff bang andolon. Staff ke netum ke office sitting ke kan lo, bang kep bang do. Bang kep bang do. DO sir vang vang ma? Vang vang. Chiklo jong kan ter an vang itu. Vang vang ta mane pilo po, chiklo jon pen. Vang vang lason hopta. Vang vang he. Takte pini nangli dam ijoi lo. Pini ke hala election pini meeting do ta ho. Bokajan damjoi. Nanglitum staff bang kep dolo pu nelitum nong theklong bang thom ni do la. Non na hilu dik la. Non mane ani chu apor ma didi. Kalang di. Ang chu dam ason ta dolo ta mane. Non ni chevang rin diti lo. Chevang rin diti lo di. Nanglitum staff kachevang veve ke nanglitum action en ma lapuson. Na chevang ver tu mayat pu lason. Itum ladak office sitting ani vangver de. Vangver. Laso angbong ke kisuman ke field worker, demonstrator hai ke field akam mati. Latum abang ke field along sudah nangkok. Field along nangkok di. Tangte non nelitum register theklong, register along attendance nelitum theklongledet, laso aputhak nangli pilo pachiniji tangte. Non labang ke inut banghini lason pine keso, pine ke-un-e, vang un-e ason ta do. Te ladak office application nanglele ma, laso keso? Oh, application nanglele. Application nangpaklang si di ma tangte. Kesang. Te la police atum pilo pu dai lake nanglitum wrong lo. Lake keso le ta office kevang ve kalilo labangke. Non application do, la inut pilo ko Marina operation lake application nangsi. Dak te tangte nanglitum quarter do ma? Oh, quarter do. Quarter do. Te quarter kedo abang ansi nanglitum kedo lo? Quarter ke an lo itum office sitting do. Lason thakthaksi Junior Assistant Bidyaram Taro pen kapachinidun ateng ke sai hem along bangkep do. Laso angbong pen ajahak atum ke leave ke-en pusi than pachinidun. Pen neli rong dak Rongmongve. Pen neli kedo dak quarter si do. Pen neli arpu neli klembom lake Junior Assistant. Te ladak office along staff bang an dolo? Ilitum office staff ke dak office sitting ke bangkep an do. Bangkep do angbong pen dak quarter do, bangkep an do. Lapen adhek atum abangke dak field atum aphan sitame dak bipon. Lasi field atum abangke field kedam puson ta do. Atum ke chevangver lason do ma? Oh, chevangbom. Thik dak ke Dibion mati di. Dibion masi ke kam do ti masi langbom lapen ahut pen adhek atum kevangve atum do he sitame vangve atum sitame la chuti en labangso letter abang chipi teka. Ante la nangli chinidunji ma la dak Soilong Divisional Officer alangli amen abang kosonle? Oh, ilitum labangso Division along officer amen lake Okonnat ko. Okonnat. Okonnat. La dak sorne alangli? Guwahati. Oh, te alangli abangke netum kevang batai tin sitame alangliphan chetongthudet. Lasi alangli kevangve binong ma mate kopi apotlo? Kevangve binong kali labangke lake nanglitum vang ahut abang nangchipho-phedet lason ke doji he sitame atheke inut officer pulo tangte isi a Division along sitame ma kaprek kaprek along sitame kam dokok mati di. Anke non ke election apor ta nanglelo lasi anke hala returning officer si la nelitum sir aphan ke ketang lasi pini sitame election a meeting do pusi pu. Ante la lapen ako kaprek ahut sitame, Diphu sitame meeting do pu lason sitame meeting do pini ason lapen accounts akam pini lahai pulo tangte office kenang attend apor avedet lason. Oh, ante lason. Ningkan isi pen bitai an vangvanglo? Ningkan isi, ningkan isi pu alam kali. Irui pen ephong lason vang. Oh, ante la. Nangpo la arnisi nini la kedo-an akam sitame klem tekang pon ke ako chedam thupo. Te la register along haihui la amen chetok te lahai pine ko check che ma? Attendance kave lahai atum aphan check che ma? O check lason abang hemen tuni vangpo check lo, nangtum la attendance abang ke che-maintain nangji pusi nangpu tekang kang sitame nelitum inut banghini atum abang la kam do-o tik tik ason abang ke vangpo ke pu kam klem rongpo ke laso attendance tame la suhi abang chipi teni det tik tik ta do ma. Sitame pherangke atum register along ketheklong ateng ke ridak ave pinpin lapen staff ta bangphli ansi chetongdam chot. Lapen Soil Conservation Divisional Officer Hukum Nath sitame sai hem chevangve pinpin pusi rong arat atum pen nangthandun rinti. DO Hukum Nath ke sai hem chedamde pin pensi bainong ta enbomlo lapen non retirement thupo. Lasi sar lamthe ason ruipi ason kechar-um pangjar ason mandetlo athe sai hem ke ladak monit kedo ke Guwahati puke koson ajatlo. Sai hem chevangve ta bainong long ma puta cheroktok arat atum pen ningjepon. Lasi lason abangphu mate DO Hukum Nath aphan local MAC Richard Tokbi, MLA Dr. Numal Momin, KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey lapen Soil Conservation EM Madhurjya Dhekiar Phukan atum ingsai haiji ma puta cheroktok arat atum pen ningjepon rinti. Non malom sopor aphan birta amo ington-ik sena. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihin amo phit puthot birta along vangthulo. Kedamtang Thangthang niphai 18 arni Socheng Dhenta constituency arlo Thedung LP School pathuak lam along BJP asong atum mei kepidupon ahut don 50 ra don 80 ahemtun atum BJP along chipa-okdun rinti pusi KAT News asahem along pherangke Rajiv Bey pen birta nangpale. Bangso amei along kedamtang ahut tomon here kethe pen hem rit kanahokdun atum aphan tame kerap pajirpon. Lasonsi self help group atum aphan tame pe ri keroi amachine pajirpon. Bangso amei along Howraghat MLA Dorsing Ronghang ahin pen MLA scheme pen Socheng Dhenta constituency arlo kachingthur avarsai keklem damji aphan rat athengno lamthe jai tekang. Humthom, i Humhum school along 50 lakh, 50 lakh. ICDS ahem a center kimi Humthom. I Humhum ke kimi anam 25 lakh, 25 lakh. Kadokave neli. Lapen te isi open stage neli non an nanglitum dak Socheng Dhenta constituency aphan 2 koti 35 lakh atangka neli sanction etlo, akam klembomlo. Chiklo jon pho jon rok ta avelang, seta la Socheng Dhenta constituency aphan detsi neli kuti 2 ra lakh 35 an neli panongsi neli non khorot bomlo. Lasonsi Socheng Dhenta constituency MAC mate EM Kache Rongpipi tame tovar keledamde adim an tame tovar keselam damji aphan rat angno lamthe chechak tekang. Nelitum CEM sir Doctor Tuliram Ronghang alangli keklem kedam commission ajok alangli pen kadokave laso langsi alanglitum ta ilitum along nangcherapdunpo, non kevang election abang alangtum nangcherapdunpo pulo. Lasi lahai keba development pinene lahai abang ke nelitum un-an keklem-iklo, lasi non sitame lapu isi kedengpon-iklo je North East Council pen. Laso side na dengpon thu-iklo, ye na abang ke Theribasa na abang ke ilitum Pokarasa lapu, lapu ye na abang ke lapu non pon thu-ikpo, lasi non lapu pe aphan rat atum kechelat asap si neli ahin pen lapen lapu ilitum MLA sir ahin pen nelitum cherap, cherapsi lapu nat non klembomlo. Lasi ako ketang-e dolang kisuman, la ketangte anta non election aphrang nelitum patangpon-iklo. Forest Department lake isi thengpi thengphrang pen danglok marat mareng lapen votek voso aphan anta keraikom lapen kanghon ponthek asai kamlo. Dolamara Northern Range kaparlo Dolamara anat Borpung Tarapung pen athengpi vanpik pu arjulongsi Dolamara Northern Range ACF Proholad Kro kapinkhat ateng pen ingnam raikom asai ke atum pen kelang chari mate kiri kakuruk asai padopon. Ingnam raikom asai ke atum keklem kedam abangphu kejumhek ajok VDP atum aphan chehangsi kiri kakuruk asai kapadopon bom apor ahut joijoi pen birta kelong ateng pen Bolero pickup kevang thekdun longsi adim along an paledun. Sitame pickup van along kekulat aphan phuri athe lapen sang heihuisi thekdam long. Aphi thu kiri bom ahut tovar arai ingnam ajo along thengpi abeng beng throk longsi sai ke atum chepare dengpon. Lahai kanghon atum aphan KAAC Forest Board Chairman mate local MAC Richard Tokbi pen langding poma pusi Dolamara arat atum pen karju pado. Pherangke atum ta birta longsi adim an paledun lapen pherangke karju ahut kapachinipon ateng ke forest asai ke atum kedamtang arni pen ta kelang chari asai padopon bomlo lapen dengbom lang puta nangthan. Patrolling dam mang pu kechopha pen nangchetong pochoro-iklo alangtum aphan. Nelitum patrolling dambom ahut pen theklonglo je nelitum gari hum kelut pusonsi thekdun longsi hondelo. Laso gari aphan hondelo, anke nelitum ta rong arlo lut pangcheng pen dambom dambom ahut anke gari abang nangkechirui theklongloksi nelitum ako pini khangnun cheksi lang charidunlo, agari ba ahum abang khali pinak. Amatsi ako nelitum SSF sir nangkethan ateng lapu gari lut pu ajoinesi ako nelitum rong an lutbom lutbom ahut dambom ahut thengpi chetrok thengpi nelitum theklongsi adim an nangpalesi nelitum non keponji aphansi chesik-iklo. Aphan SF sir information nangpi ateng pute gari lapunat lut dam pu abirta alongsi nelitum vang pensi laso gari kelut pensi nelitum honde lo he gari aphan. Bonta kechevang ahut theklonglo gari abang arju parsik dunlo, alanglitum hormu pine, alu pine lahai dukan hormu kevan pusi nangthan. Te gari pen abang ke thang a-proof ave ke di? A-proof avedetlo. A-proof mane agari si khali pinak masi thangta pine nodaklo alanglitum la gari atum aphan ke. Choro lo. Ante sir, lasi la non pining ave asai kedeng ason thakthak si non kevangjilang aning ave sitame nangtum ason thakthak duty dambomjilang ma? Kalang, nelitum ke aning ave vang ta duty do-iklo. Lapen kevangjilang ta lapusi do-ikbompo. Nelitum abang ke lasonlo je Kaipholangso beat officer lapente Dolamara range officer, ranger akehai ni alanglitum birta lo je rong along kelutji pinak, Dolamara thana area ke neli si president lo, masi neliphan nangbirta lo, neli ta VDP hoi pen alanglitum along patrolling nangdun nangji pu dunlo. Masi rong adang thipi nelitum phuribom rong atok ano dam ahut nelitum alanglitum pen dang rapet ahut thengpi nelitum chethrok theklonglo, amatsi so athengpi chethrok tame non ye forest department tili chipari dengponlo, alanglitum seize ponlo. Si alanglitum duty keklem along ta neli ta ningthelo je nelitum VDP atum aphan concern pon do, lapen VDP atum klem rapet dam rapet, lapen ACF sir alanglitum aphan pima pingkhat ateng nelitum aphan ta VDP atum aphan ta ardi nangpiponpo. Choro thu parpiklo, alanglitum duty jo pangthang pangthang alanglitum duty chi-follow thu phe apot ta alanglitum aphan ta kero pilo. Oi kanghu kui lake dolo, voiphit sita alanglitum un-an pen kepajokji aphan kabor-ipo, alanglitum aphan forest department aphan si neli abang ke VDP hoi pen alanglitum aphan si ako kechoro thulo. Non ason nelitum aphan VDP atum aphan concern pon thu thek apot. VDP ameiphu aphan karju ahut nangkethandun ke lason asai department atum kedeng ke mesenlo lapen kachoro ta pajirpon. Dolamara pen pherangke Rangsina Bey pen nangkelo abirta. Pini Karbi Prime Time abirta abang ke la-ansi kangton-iklo.